amigos, ¿cómo están? Hoy voy a ir a una estética y después voy a ir a comprar unas cosas y los voy a llevar. Vamos. Amigos, ahorita ya acabamos de hacer todo. Ya lo vamos a ir. Vamos a ir allá al desmadre. Bueno, esto es lo que quedó. Es que vamos a agarrar la salchicha y con el palito lo vamos a meter. Ahora sí se lo vamos a meter. Y vamos a poner música en la fogata y vamos a echar desmadre y chupirul a donde aguantemos. Y los voy a llevar. Vámonos. Right there.